Дыууын цыппар километры фистӕгӕй фӕцӕуын, цӕмӕй дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕм фӕхӕццӕ уой газеттӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ. Дзалаты Екатеринӕйы зонынц ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы. Сауил 85 азы у хӕларзӕрдӕ постхӕссӕг. Ӕрӕджы сылгоймаджы тыххӕй систой документалон киноныв. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Постхӕссӕг Дзалаты Екатеринӕ йӕ куыстыл у ӕнувыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕндӕр куыстыл хъуыды дӕр никуы акодта. Цӕуы йыл 85 азы. Цӕры Мызуры. Фистӕгӕй цӕуынӕй бирӕ бахъӕуы. Адӕмӕн хӕццӕ кӕны газеттӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ. Дыууӕ азы размӕ Дзалаты Екатеринӕйы хорз ном айхъуыст ӕгас бӕстӕйыл. Ныр та сылгоймаджы тыххӕй систой документалон киноныв. Йӕ премьерӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Я туда-сюда ходить устала, но все Киноныв куы истой, уӕд гыццыл бафӕлладтӕн, бирӕ рацу-бацу мӕ хъуыд, фӕлӕ мын режиссертӕ тынг баххуыс кодтой, истой мӕ, куыд рахизын куыстмӕ, газеттӕ, фыстӕджытӕ куыд райсын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Тынг бузныг сӕ дӕн. Документалон кинонывы режиссер ӕмӕ продюсер Гулуты Вячеслав Екатеринӕйы тыххӕй фыццаг хатт фехъуыста социалон хызӕгты. Фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг базонгӕ ис сылгоймагимӕ. Йӕ истори йӕ дисы бафтыдта, сфӕнд кодта киноныв сисын. Бахардз ыл кодта аст мӕйы. Йӕ киноныв схуыдта «Почтовый марафон», зӕгъгӕ. При таких условиях, каких условиях? Ныры фӕсивӕд ахӕм уавӕрты кусын нӕ бафӕразиккой. Кӕд ыл 85 азы цӕуы, уӕддӕр фидар сылгоймаг у. Алцы ӕмӕ алкӕй дӕр хъуыды кӕны. Тынг ӕнцон мын уыд ацы кинонывыл бакусын. Премьерон равдысты Дзалаты Екатеринӕ киноныв федта фыццаг хатт. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын ӕнахуыр уыд йӕхи кинонывы фенын, фӕлӕ иумӕйагӕй та киноныв йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Дзӕдзойты Фатимӕ, Пелиты Сабинӕ, Дзагурты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.